Uroe nyoe ka seb tasaba, ka seb taiem. Lôn tuan ureuëng syiek lôn iték-ték 11 thon barô meupat kubu na teupeue. Uroe nyoe hai syedara lôn, berjuang mati, tidak berjuang juga mati, lebih baik mati dalam berjuang. Hai peutinggi, beuneupham, kamoe hana meunumpang ngon nanggroe Aceh. Nanggroe Aceh nyoe kon ata mak droeneuh tok, i kamoe pih punya hak uroe nyoe di Aceh. Lôn aneuëk kudo paneuk di Aceh, kon aneuëk bajeueng. Lahé kamoe di Aceh na sertifikat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kru seumangat, kru seumangat, keu bandum bansigom bansa Aceh. Bansa lôn, bansa meutuwah. Tanyoe hana geuntar lom, tanyoe hana patah seumangat lom. Slow, slow, santai. Allah akan geujamin keumeunangan bagi geutanyoe seucara konsisten bila geutanyoe mantong na beurada jih bak garéh droe teuh, bak neuduek droe teuh, bak dong droe teuh. Tanyoe hana teukeujot lom. Tanyoe hana tatakot lom. Cuma teungoh tapike langkah-langkah seulanjut jih. Ho droe-droe syedara lôn banmandum ban 23 boh kabupaten kota. Ci neuimbok bak lôn beurada jih nyang po-po wilayah siat, supaya mangat jeuet tamupakat, tamusyawarah seucara online. Teumasok na rakan-rakan nyang ka hadir-hadir keunoe. Nyoe tamusyawarah cit sinoe seulapeh, nyoe teungoh tapreh rakan-rakan. Maka jih hana peue teumakot, hana peue gundah. Nyang ka neujak, jak aju. Ya, meunan. Nyang gohlom neujak, bék yo-yo. Nyang ka neujak pih bék yo-yo cit. Beuslow, beusantai, beurilek. Insya Allah kamoe sinoe pih hana geuntar peue nyang ka taneuk peulaku, nyang ka taneuk peugét. Hana keupeuntengan di ateueh keupeuntengan nyang leubeh rayeuk daripada keupeuntengan bansa. Hana keupeuntengan nyang leubeh hayeue daripada keupeuntengan ureuëng ramé. Uroe nyoe walaupun dihambat, walaupun dicekal seucara sistematis, namun geutanyoe hana tatrét lom, namun geutanyoe hana teukeujot lom, hana yo lom, hai syedara eu, hai syedara meutuwah eu. Peue nyang jak geureutak-geureutak geutanyoe, jak hambat-hambat geutanyoe? Uroe nyoe taneuk peunyata, taneuk teumanyong, taneuk peujalan peue nyang harôh tapeulaku, peue nyang ka jipeulaku dan peue nyang ka jipeugét. Ka 16 thon, kureueng leubeh, leubeh kureueng, geutanyoe ipeulôp lam itoken. Dari 2012 phon ka lôn peugah, teubiet lam itoken, uroe nyoe mantong lam itoken. Uroe nyoe mantong taikot keupeuntengan-keupeuntengan sarong jaroe, sarong jaroe gob di bumoe Aceh. Peue tan jaga lom geutanyoe bansa Aceh? Peue mantong teungeut? Peue teungeut sabe-sabe geutanyoe bansa Aceh? Beudôh! Ha ék lé, ha ék lé tatheun. Ka 16 thon kureueng leubeh geutanyoe mantong jipeubangai lé ureuëng-ureuëng nyang hana meutanggong jaweueb. Óh lheueh syahid ureuëng syiek gob, lheueh syahid lakoe gob, lheueh yatim aneuëk gob. Ho tanggong jaweueb gata uroe nyoe? Uroe nyoe peumeurintah Aceh, lembaga wali nanggroe, DPR Aceh, peue ata uroe nyoe hasil keu bansa Aceh? Nyang na keupeuntengan peurdamaian na kheueh lhée boh peukara. Peurtama, lahé partai. Keudua, lembaga wali nanggroe. Nyang keulhée bisa mencalonkan diri seucara perseorangan. Keupeuntengan bansa Aceh uroe nyoe pat, ci tujoe jaweueb sigoe. Bék peugah broh-broh butôh, bék peugah mama neuburuet dum. Uroe nyoe ka seb tasaba, ka seb taiem. Lôn tuan ureuëng syiek lôn iték-ték 11 thon barô meupat kubu na teupeue. Uroe nyoe kon peureulée tajak teumanyong nyoe jih. Toh tanggong jaweueb ureuëng droeneuh lé neupeugét peurdamaian? Toh tanggong jaweueb? Maka beudôh bansa lôn sari saban sari sigra beurada jih. Maka neupreh instruksi seulanjut jih. Neupreh tabi haba seulanjut jih. Kon tajak atrét, kon ka teugeubak teuh peue nyang ka jipeulaku. Kon hana jadeh Bék diak geureutak geutanyoe hana meupeue-peue. Uroe nyoe hai syedara lôn, berjuang mati, tidak berjuang juga mati, lebih baik mati dalam berjuang. Hék that ka. Nyang na cok keuntungan hanya padit-padit droe ureuëng. Keupeuntengan bansa hana, keupeuntengan rakyat hana dalam beudamai. Lheueh syahid gob jak meudamé, lé peugah di brôk-brôk beutôi, peugah mama di burut, hai tadeungoe nyan. Ka hék. Nyang meurasa droe ureuëng Aceh ci seumike ngon ulée nyang seuhat, ci seumike ngon akai nyang seuhat. Bék gadôh pap leumo 24 jeuem. Gadôh geutanyoe dipeubangai lé ureuëng-ureuëng nyang na keupeuntengan dalam pilkada keu ukeue. Ka hék pilkada. Meunyoe tabeujuang deumi pilkada, 5 thon sigoe teutab wajéb na pilkada di republik nyoe. Uroe nyoe keupeuntengan geutanyoe pat? Ureuëng nyang ka lheueh keureubeuen, geukeureubeuen hareuta, geukeureubeuen nyawöng pat? Beutapaham lé geutanyoe bansa Aceh, nyang beuntuk GAM nyan ureuëng Aceh, nyang dukong GAM ureuëng Aceh, nyang bi bu GAM ureuëng Aceh. Dimeudamé hanya oleh seugelintir ureuëng-ureuëng nyang hana meutanggong jaweueb. Nyang keupeuntengan uroe nyoe bagi awaknyan. Keupeuntengan peurdamaian óh takalon uroe nyoe nyang na poin-poin nyang realisasi hanya keupeuntengan-keupeuntengan keulompok. Keupeuntengan bansa pat? Subhanallah. Hai syedara lôn, beudôh lam jaga, beudôh bék lé lam teungeut, beudôh meujaga, beudôh seumike. Jak tapeusaban sari tameusaboh droe teuh. Tajak teumanyong, bék na neupaham tajak peutreun meuntroe, tajak peutreun wali peumangku adat, kon. Tajak teumanyong, bék neupike beurati jih tajak cok jabatan nyan, kon. Tajak teumanyong, uroe nyoe kamoe karab rayeuk, tajak teumanyong. Bansa Aceh tajak teumanyong, ka lheueh dikeureubeuen nyawöng, dikeureubeuen hareuta, dikeureubeuen sigala jih, tajak teumanyong, óh na ka, pakriban ka. Peue jeuet ngon partai? Peue kheueh jeuet ngon meubada preh siat? Singoh taneuk peugét tutoe beurati jih tutoe Sabang. Nyan program-program pap leumo teumoleh lém pap. Uroe nyoe ban na ureuëng beudôh lagée contoh Teungku Syekh Gigam, ka tapeugah salah. Bila memang dalam takeutaroklah gobnyan na keupeuntengan, tapi dalam keupeuntengan gobnyan takalon sinan na keupeuntengan bansa, meunyoe na beudôh. Hana mupeue teumakot. Uroe nyoe hana peureulée tajak hujat nyoe, tajak hujat jih. Tapi taneuk peuteupat real fakta uroe nyoe peue nyang ka teujadi. Fakta jih, lheueh keureubeuen gob, lheueh keureubeuen bansa, di bansa geukeureubeuen sigala macam. Uroe nyoe hanya seubatas-seubatas nan tok, seubatas-seubatas keupeuntengan-keupeuntengan lhée boh keupeuntengan sagai nyang lahé, laén pat. Bila bansa Aceh jibeudôh uroe nyoe dijak teumanyong, neubayeue bu kamoe, neubayeue beurati jih peue nyang ka lheueh kamoe keureubeuen. Soe keuneuk bayeue? Soe keuneuk tanggong jaweueb? Uroe nyoe meunyoe neutanyong soe tanggong jaweueb ateueh peurgerakan nyoe adalah tanggong jaweueb geutanyoe beusama. Peue nyang ka lheueh? Payah lakée tanggong jaweueb bak ureuëng nyang ka lheueh beuntuk peurdamaian. Bak peutinggi-peutinggi nyang memang uroe nyoe nyang ka jiduek mangat. Uroe nyoe aneuëk-aneuëk yatim nyan tan soe pakoe. Uroe nyoe beurati jih inong-inong janda nyan tan soe pakoe. Hanya neuseumike beurati jih keupeuntengan droeneuh. Hanya neuseumike keupeuntengan keulompok droeneuh. Toh cit keupeuntengan bansa nyang ka lheueh didukong ureuëng? Bék neujak pike beurati jih troh rakyat Aceh keunan dijak poh droeneuh kon, dijak teumanyong. Seolah-olah ureuëng droeneuh ka paleng beutôi di ateueh bumoe Aceh nyoe. Hai peutinggi, beuneupham, kamoe hana meunumpang ngon nanggroe Aceh. Nanggroe Aceh nyoe kon ata mak droeneuh tok. I kamoe pih punya hak uroe nyoe di Aceh. Lôn aneuëk kudo paneuk di Aceh, kon aneuëk bajeueng. Lahé kamoe di Aceh na sertifikat, na jeulaih. Bék neuhambat peurgerakan rakyat dijak peuseuleusoe masalah dijak teumanyong. Meunyoe kira-kira han jeuet lé kamoe teumanyong rakyat Aceh, bansa Aceh bak droeneuh, wéh Bèk lagèe bieng bak babah bubèe. Gob tan jitamong droe hana teupat-teupat urusan. Peugah teungku beulagèe buet, peubuet beulagèe na, bèk watèe neupeugah lagèe buet, 'oh neupeubuet lagèe pukèe ma neuh. Uroe nyoe neuhambat seucara nyata hana, kareuna uroe nyoe droeneuh na keukuasaan, tapi neuhambat peurgeurakan rakyat deungon sistematis. Malah teujadi ancaman-ancaman teuhadap kamoe nyang meunak peulurus peusoalan nyoe. Neupike kamoe meunak lawan droeneuh? Hana soe keuneuk lawan peunguasa lagèe ureueng droeneuh uroe nyoe. Kamoe rakyat Aceh bèk lé neuzalimi, bèk lé neupeungeut deumi keupeuntengan ureueng droeneuh. Uroe nyoe keupeuntengan ureueng droeneuh hanya 5 thon sigoe neupeungeut lé rakyat, neupeugah nyoe, neupeugah jih. Lôn pernah teulibat cit dalam pilkada, tapi uroe nyoe hana lôn tem lé. Ka sép bansa Aceh dipeungeut geutanyoe. Beudôh uroe nyoe peusaboh droe teuh. Ateueh nan keupeuntengan rakyat, ateueh na ureueng nyang tem beudôh, maka bèk lé tameuhasut, bèk lé tameuhujat. Di saat na keulompok-keulompok nyang beudôh, na ureueng-ureueng nyang peubeudôh, bila memang nyan na keupeuntengan rakyat, na keupeuntengan geutanyoe, maka tamong beurgabong. Tanyoe saban rasa, saban rasa, peudeh that ka di Aceh. Apalagi deungon peumeurintahan Aceh uroe nyoe. Haba sagai Aceh hebat. Buet meusangkilat. Subhanallah. Hai bansa Aceh, Rasulullah pernah neupeusan lam saboh hadis, "Al-ittihadu asasun najah," persatuan dan kesatuan landasan untuk keberhasilan. Jak tameusaboh saban sari. Tameuduek-duek, tameupakat-pakat. Bèk ban na ureueng beudôh geutanyoe inoe ka tahujat, ka tapeugah sikrek-krek sapeue. Geutanyoe pih han tatem beudôh, 'oh jibeudôh ureueng laén pih. Ka takheun, lôn pribadi hana keupeuntengan ateueh nan pribadi. Tapi bila memang ateueh nan keupeuntengan bansa, ateueh nan keupeuntengan rakyat, insya Allah lôn siap. Na meunurot nyoe beuneuteupeu lé droeneuh, acara tanggai 26 nyan dihambat secara sistematis oleh nyang punya keupeuntengan, oleh nyang ka lheueh peugöt peurdamaian, oleh nyang na keupeuntengan pilkada 2022. Tujuan geutanyoe bansa Aceh, tujuan kamoe meupeugöt nyoe, beuneuteupeu tujuan Kucheki geupeugöt nyoe. Beuneuteupeu untuk mengantisipasi konflik tanpa konflik. Bila memang masalah perdamaian Aceh hana selesai dalam watèe tanyoe, hana lurus dalam watèe tanyoe, tidak ada jawaban, maka sangat dikhawatirkan akan terjadi konflik baru. Na neuteupeue. Kami memohon, kamoe mohon kepada yang telah terlibat dalam perdamaian, jangan salahkan rakyat. Bèk peusalah lé rakyat, Teungku, bila memang terjadi hal-hal nyang hana tainginkan ukeue nyoe. Peusalahlah peutinggi, pakon han geuteurimong beurati jih aneuk bansa nyang troh keuneuk meurumpok, pakon geuhambat seucara sistematis. Iyo that beukah kanat bu awak droe. I kamoe, i lôn dari thon 90 ka Teungku lôn udép meudeurita that-that. Neukalon jeuritan kamoe-kamoe rakyat nyoe, bèk neupet mata. Tan malèe awak droeneuh hana neupakèk utak meubacut pih. Adak seusunggoh jih neulakèe terima kasih. Neulakèe terima kasih Teungku. Hai peutinggi-peutinggi. Neuhôi han, neuteumanyong tan, taneuk jak bak ureueng droeneuh neuhambat deungon cara-cara droeneuh nyang sistematis. Macam cara neuteumike, neujak peungeut teuk ureueng keudéh u daerah, u lapangan, neupeugah nak peutreun wali. Hana kamoe jak peutreun wali, kamoe meujak teumanyong. Keupeue neuplueng? Neuundang seuharôh jih kamoe nyoe mangat-mangat tateumanyong nyang meuwakili 23 kabupaten kota, peue nyang harôh. Nyoe watèe na geuteumanyong lé-lé bang phon cagèe lagèe dilèe mantong yoh gohlom almarhum geuh nyan. Jeuet keu masalah, sehingga babah geuduek ka neutimbak. Kon lagèe nyan. Meunyoe droeneuh ureueng nyang beutôi, meunyoe droeneuh ureueng nyang meutanggong jaweueb teuhadap peue nyang ka teujadi di Aceh, óh lheueh syahid gob, syahid aneuk gob, syahid yah gob, syahid lakoe gob, droeneuh mangat neucok hasé di ateueh peunderitaan-peunderitaan kamoe rakyat Aceh. Uroe nyoe tulông tanggong jaweueb sigoe. Kamoe teutap akan bergerak walaupun kon tanggai 26. Walaupun acara nyoe meutunda tanggal 26, kamoe teutap bergerak. Kon kamoe meuyak meulhö, kon kamoe peureulée paki, kamoe peureulée peulurus persoalan bansa uroe nyoe nyang ka tumpang tindih hana jeulaih. Nyoe mantong nyang peureulée lôn sampaikan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.